السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم افتح علينا بخير واختم بخير واجعل عاقبة أمورنا على خير. Today we have a grammar lesson. It's a very important lesson. This lesson in all language, if anyone understand this, the language be very easy. We talk about ضمائر الرفع المنفصلة. ضمائر الرفع المنفصلة, this المتصلة. But earlier we talk ضمائر الرفع المنفصلة. أنا, أنت, أنت, هو, هي, هما, هم, هن, نحن, أنتم. Personal pronouns in Arabic. We have another kind of pronouns in Arabic language, attached rising personal pronoun. ضمائر الرفع المتصلة. Attached rising personal pronoun. ضمائر الرفع, we have two type of them. The first one, ضمائر الرفع المنفصلة, separate rising personal pronoun. أنا, أنت, I, who, he, all these. And now we talk about ضمائر الرفع المتصلة, attached rising personal pronoun. Yes. You can translate. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, I will translate. Entonces, hoy vamos a ver aquí va a tratar de gramática. Vamos a hablar de ضمائر الرفائع المتصلة. Entonces, aquí eso trata, hemos visto antes ضمائر الرفع, entonces hemos visto los pronombres personales como أنا, أنت, أنتي, como yo, tú, y ellas, pero en árabe, أنا, أنتي, y ahora vamos a ver ضمائر الرافع المتصلة. Entonces son los pronombres personales. Aquí sí, atados. Entonces los pronombres personales atados. Y aquí vamos a ver más detalles aquí durante la hora, inshallah. تفضلي. Thank you. Ассаламу алейкум. Сегодня у нас очень важная тема дамайруль рафхиль мутассилату. Ранее мы с вами проходили тему дамайру, местоимения. Мы с вами проходили дамайру мунфассиля, местоимения, которые пишутся отдельно. Это, например, ана, анта, анти, нахну, хума, хунна, да, и это были местоимения, которые пишутся отдельно. Я, ты, он, она, вы, они, дамайр мунфассилун. Сегодня мы проходим другой вид местоимения, дамайру раф'иль мутассилату. Дамайр местоимения состояния рафха, которые пишутся отдельно. Рафха, мы это дальше пройдем, что это за состояние, а вот аль-мутассилату переводится как пишущееся слитно. Да? Местоимения в состоянии рафха, которые пишутся слитно. То есть есть два вида местоимения, дамайру мунфассилю, местоимения, которые пишутся отдельно, и дамайру раф'иль мутассилату, местоимения, которые пишутся слитно. Yes. Thank you. Now, each personal pronoun
when we form the verb has one of these attached personal pronoun. In Arabic sentence, it isn't necessary to write the subject. Like Arabic, in English we say, I am reading the lesson. In Arabic, just أقرأ الدرس أو قرأت الدرس in the past. أقرأ الدرس. From forming the verb, we know the subject who is. Now, ضمائر الرفع المتصلة. This attached pronoun attached with the past verb. With the past verb. We have here حضر هو حضر. He come. He came. The root of the verb in Arabic language in the past with the personal pronoun هو, he. This is the root of the verb, the infinitive. حضر with فتحة. هو حضر. Now أنا حضرت. تاء المتكلم. تاء المتكلم. تاء ضمة. تو. تاء المتكلم. speaker تاء. أنا حضرت. I attend or I come. أنا حضرت الدرس. I can attend to the lesson or أنا حضرت. I come to the lesson, no problem. حضرت. حضر. It's the infinitive. حضر with فتحة. مبني على الفتحة. Always. الفعل الماضي مبني على الفتحة. Past verb building with فتحة. When we attached ضمير الرفع المتصل attached rising pronoun with it, we change the movement الحركة. with تاء المتكلم أنا أنا حضرت. أنا حضرت. this تاء المتكلم to أنا. this تاء it's the subject. حضر with سكون. we say فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بتاء الفاعل المتحرك. This is past verb building with سكون instead of فتحة with سكون because it attached with the movement subject تاء. حضرت أنا حضرت. with أنت حضرت. to أنا تاء ضمة to حضرت تاء with فتحة أنت you masculine person. حضرت أنت حضرت. also حضر فعل ماض مبني على السكون because it attached with the movement subject تاء المخاطب. تاء المخاطب masculine person. second person masculine. أنت. تاء المخاطبة for feminine أنت حضرتِ. so these two تي attached personal pronouns with حضر فعل ماض مبني على السكون also past verb building with سكون because it attached with the movement subject تاء. this تاء it is the subject. تاء المتكلم تاء المخاطب for you masculine أنت. تاء المخاطبة feminine أنت حضرتِ. this تاء it's subject. yes. Shukran. Entonces vamos a ver aquí como lo usamos. Entonces aquí en árabe no hace falta de escribir y de decir siempre como yo leo un libro. Ana, no hace falta de escribir Ana antes siempre. Entonces en vez de escribir Ana, Anta, Anti, entonces vamos a usar aquí الضمائر رافع المتصل, entonces los pronombres personales atados.
Aquí vamos a ver cómo se usa. Entonces, cogemos el primer ejemplo. Aquí, حضرت. Entonces, حضرت aquí viene del verbo inicial حضر. Si era حضر al pasado, normalmente se escribe cuando es un verbo al pasado, es construido con una fatha, normalmente. Pero aquí, como no hay los pronombres personales, no hay Ana, como yo leo un libro, no hay yo, es solamente leo un libro, y con حضرت, con el tú aquí se llama التاء المتكلم. Entonces, eso es para decir Ana, como yo, la primera persona del singular. Entonces, cuando hay tú, significa es la primera persona del singular. Y aquí, en este verbo, حضرت, es un verbo al pasado, pero como aquí hay entonces el pronombre personal atado, entonces el verbo al pasado no es construido con una fatha, pero aquí ponemos el sukun, y después tenemos tú, que es, tú aquí es la persona, es el sujeto. Entonces tenemos hadar es el verbo, tú para el sujeto, y hadartu, sabemos, es como decir yo leo. Y los dos se juntan y solamente leo, entendemos que es yo que leo. No hace falta de poner yo leo un libro, por ejemplo. Entendemos solamente con leo que hablamos de yo, de entonces la primera persona del singular. Entonces la regla gramática es cuando usamos eso, entonces el pronombre personal atado al verbo, entonces el verbo al pasado, que normalmente es construido con una fatha, entonces ponemos, en vez de la fatha, ponemos sukun, y después tenemos ta, y aquí cuando es tú, es para la primera persona del singular. Después tenemos en el segundo ejemplo, hadarta. Aquí tenemos hadarta. Cuando es hadarta, es para anta. Anta, entonces como tú, pero tú, la segunda persona, pero hadarta es para masculino. Entonces es cuando hablamos a una persona, la segunda, sí, una persona, pero tiene que ser un nombre o entonces masculino. Entonces, y aquí ponemos hadarta. Y después la tercera, entonces la tercera es hadarti. Hadarti, aquí es cuando hablamos como tú, pero femenino. Entonces la segunda persona del singular, pero femenino. Eso es la diferencia entre hadarta y hadartu. Los dos son verbos al pasado, construido aquí con sukun, porque después tenemos el pronombre personal entonces atado al verbo. Entonces tenemos ta para la segunda persona singular del masculino, ti para segunda persona entonces singular femenino, y la primera hadartu, entonces como hemos visto, es para la primera persona del singular, sí, como Ana, como yo, Ana hadartu, anta hadarta, anti hadarti. Pero cuando aquí no hace falta de poner Ana, entonces solamente con hadartu entendemos que soy yo, que no hace falta de poner Ana. En hadarta no hace falta de poner anta, es hadarta, sabemos que es anta, la segunda persona del singular masculino, y con hadarti entendemos que es anti, entonces segunda persona singular femenino. Sí, تفضلي. Thank you. Тауль мутакаллими. Сначала хочется сказать, нужно сказать, что в арабском языке не обязательно использовать местоимение. Например, в английском языке I am reading, я читаю, мы не можем просто сказать просто reading, я
читают, да, а в арабском языке, как и в русском языке, мы можем обойтись и без местоимений, но для этого нужны определенные окончания, указывающие на данное местоимение. И здесь, соответственно, вот первое дается тауль мутакаллими. Тауль мутакаллими дословно переводится тауль, указывающий на того, кто говорит, указывает на того, кто говорит. Хадарту, я прибыл. То есть я что сделал? Я прибыл. Это указывает на первое лицо. В целом глаголы в арабском языке, у них начальная форма глагола арабского языка корнем является прошедшее времени третьего лица. Ты хадара. И должен заканчиваться на фатху. Но когда мы добавляем дамир муттасиля, то есть слитное местоимение, то огласовка харакат у него изменяется на сукун. И поэтому мы этот глагол, к которому добавляем слитное местоимение дамир рафи муттасиля, мы его называем фа'аль мади, глагол прошедшего времени, мабни аля сукун, заканчивающийся сукуном. У него огласовка меняется корнем, когда мы добавляем слитное местоимение. Было бы хадара, прибыл, начальная форма глагола, а когда добавляем местоимение хадарту, я прибыл. Поэтому тауль мутакаллим, вот первое, это у нас тауль, тот, который говорит. Тауль мухатаби, это тауль, тот, кому мы обращаемся. Дословно переводится тот, кому мы обращаемся. Тауль мухаттаби. Это окончание здесь будет та. В местоимении анта, та. И получится у нас хадар та. Он прибыл. Он прибыл. Поэтому тот, к кому мы обращаемся, он прибыл. И от местоимения анта. Тауль мухаттабати – это та, то есть в женском роде уже та, к которой мы обращаемся. Дословно переводится та, к которой мы обращаемся. Он нам заменяет местоимение анти. Она женщина, а ты женщина, хадарти, ты прибыла. Если хадар-ту, я прибыл, она хадар-ту, я прибыл, хадар-та, ты, мужчина, прибыл, хадар-ти, ты, женщина, прибыла. И еще раз, тауль мутакаллиму переводится как тот, кто говорит. Тауль, дословно, мухаттаба, тот, кому мы обращаемся. Тауль мухаттабати, та, к которой мы обращаемся. Yes? Thank you. So this ta al-mutakallim, ana, anta, anti. Now, na al-fa'ilin. Na al-fa'ilin, al-fa'il, the person who do something, fa'il, the doer. Al-fa'ilin, plural noun. Na al-fa'ilin, حضر هو, نحن, we, حضرنا. This na indicate to the subject نحن, we. حضرنا. Also, this حضر فعل ماض building with السكون because it attached with نا الفاعلين. The doers نا, حضرنا, نحن حضرنا. نا الفاعلين also this نا its subject. ألف الاثنين المثنى for two person just حضرا
حضر هو two person. أحمد وعلي حضرا. They came. حضراهما two person. حضرا just ألف الاثنين. We call it ألف الاثنين. ألف الاثنين واحد اثنين اثنين number two or two person to think الاثنين. We have here نا الفاعلين. The words نا that indicate to the subject. حضرنا. حضر فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بنا الفاعلين because it attached with the words نا. Here حضر فعل ماض مبني على الفتحة building with فتحة والألف it's ألف الاثنين. two ألف or second ألف الاثنين. two ألف that indicate to two person or two things subject. حضر. This ألف also it's subject. Yes. شكرا. Entonces hemos visto التاء المتكلم, تاء, entonces eso de que era para como la persona yo. Después hemos visto تاء المخاطب, entonces مخاطبي, entonces ta cuando se termina con ta es para anta, entonces la segunda persona del singular masculino. Hemos visto ta المخاطبتي, que eso era ti para anti, para la segunda persona de personal femenino. Y ahora vamos a ver na الفاعلين. Aquí na es como na. الفاعلين son muchos que hacen la acción, que hacen el fi'l. El fi'l es el verbo, es también la acción. Na الفاعلين son las personas que hacen el grupo. Hay muchos aquí, entonces es plural, el grupo que hace la acción. Entonces, cuando tenemos, y eso se relata a nosotros, como nosotros. Na الفاعلين es como, en vez de poner nosotros, leemos, nosotros hacemos, ponemos na al final del verbo. Entonces, eso es el verbo حضر, حضر normalmente, construido con sukun, porque aquí tenemos na الفاعلين. Como hay na الفاعلين que está atado al verbo حضر, entonces حضرنا. Entonces es construido con sukun. Después tenemos na, حضرنا. Es como decimos نحن حضرنا. Nosotros hemos hecho aquí la acción, y entonces por eso ponemos حضرنا para nosotros. Eso era para na الفاعلين, na del grupo que hace la acción, para nosotros. Después tenemos ألف الاثنان. ألف الاثنان, aquí es solamente ألف. الاثنان para dos. Puede ser dos objetos o dos personas. Eso es para el dual. Hemos visto que en árabe hay dual. Y cuando tenemos dual, entonces ponemos al final del verbo alif. Y aquí para el dual, aquí no es sukun, aquí es una fatha. Entonces para el dual, cuando tenemos un verbo al pasado construido con una fatha, aquí sigue la fatha, pero al final ponemos alif para el dual. Entonces cuando hay dos cosas o dos personas, al final del verbo al pasado, sigue con la fatha y ponemos solamente un alif, solamente el alif, y eso es para alif al-ibnani, que sigue el verbo al pasado y sigue con una fatha y alif. Sí, تفضلي. Thank you. Следующее местоимение слитное у нас науль-фа'илин. Науль-фа'илин дословно переводится от глагола фа'иль, переходит те, кто это сделал. Науль-фа'илин, те, кто это сделал. Науль-фа'илин обозначается окончанием на, местоимением, слитным местоимением на, и заменяет местоимение нахну. Нахну переводится как мы. Хадарна
мы прибыли. Множественное число, да, те, кто это сделал. Множественное число заменяет местоимение нахну, мы, и получаем слитное местоимение прибыли, да, в русском тоже вот мы не ставим местоимение, просто прибыли, имеется в виду мы прибыли. И следующее алифуль ифнейн дословно переводится как алиф двойственного числа. Записывается как алиф на конце. Если вернуться к науль-фя'илин, то у нас корень слова хадарна также заканчивается сукуном. На дре у нас стоит сукун. А в хадара здесь уже у нас стоит фатха. То есть мы здесь... здесь мы заменяем местоимение хума. Они двое. Хума, они двое. Они двое. Хадара, они оба прибыли. Или они обе прибыли. Это двойственное число. Алиф ифнейн, алиф двойственного числа. Yes? Thank you. Now, واو الجماعة for plural. هم, they, هم, حضروا. With واو الجماعة. واو for plural. الجماعة group plural. واو الجماعة حضروا هم حضروا. They came. We have in the end نون النسوة. نون النسوة. Feminine نون. نون النسوة. حضرنا. حضرنا. Also they came in the past. حضرنا. حضرنا. نون النسوة. Feminine نون and واو الجماعة a plural واو or group واو. واو الجماعة حضروا. حضرنا. نون النسوة. Yes. شكرا. Sí, entonces aquí quedan dos. Queda aquí الواو الجامعة الجماعة. Entonces el واو de plural, entonces cuando hay un grupo, puede ser de cosas o de personas. Entonces ponemos واو y alif. واو y alif. Y aquí entonces tenemos el verbo حضروا. حضروا. Entonces tenemos el verbo حضروا construido aquí con, normalmente es una fatha, pero aquí con el واو el jama'i se pone una dhamma y se pone el واو y alif. Eso es como tenemos ellos. Sí, solamente para ellos. Ellos, entonces la tercera persona plural, pero masculino. Solamente para masculino, o sea, un grupo mezclado, pero no solamente para ellos. Y después tenemos النون النسوية. النون النسوية, eso es el nun para la tercera persona plural, pero solamente femenino. Solamente para un grupo entonces femenino. Entonces aquí sería حضرنا. Entonces es el verbo حضر, construido normalmente con la fatha, pero como tenemos النون النسوية, se pone en vez del fatha, se pone sukun y na, حضرنا, como por entonces la primera, la segunda y la tercera y cuarta persona. حضرت, حضرت, حضرتي, حضرنا, en todos esos. Y la última, حضرنا, aquí todos son verbos al pasado, normalmente con una fatha, pero cuando tenemos الضامر رافع المتصل, entonces el pronombre personal atado aquí, entonces en vez de la fatha
se pone sukun y después se pone tú para la primera persona, ta para entonces la segunda singular y masculino, ti para la segunda segunda femenino y singular y na con alif para entonces la tercera como nosotros, la tercera, la primera plural, sí, como nosotros, y para hadarna también se usa eso, y entonces hay solamente en alif, el itnani, cuando hay dual, aquí ponemos, se queda con la fatha y ponemos solamente el alif, y con el waw, el jamia, entonces eso, en vez de la fatha, se pone un dhamma, waw y alif. Sí, تفضل. Thank you. Следующее окончание у нас вауль джамаат. Вауль, указывающий на множественное число мужского рода, и заменяет нам местоимение они мужского рода, множественное число мужского. Хадару, они прибыли. Вауль джамаа указывает на множественное число мужского рода. И следующее нуна нисбати показывает на множественное число женского рода и заменяет нам местоимение хунна. Они женщины, хунна, хадар на. И здесь мы также видим, что хадар заканчивается сукуном, и добавляем окончание на, указывающее на местоимение они женщины женского рода множественного числа. Yes. So this is ضمائر الرفع المتصلة. These are attached personal pronoun. To, ta, ti, na, a, u, حضروا, and نون النسوة. na. As you notice, حضر with سكون, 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 فتحة, ضمة, سكون. The normal past verb in infinitive with فتحة, مبني على الفتحة, building with فتحة, هو حضر. حضر فعل ماض مبني على الفتحة. أنا حضرت, أنت حضرت, أنت حضرتي, نحن حضرنا, نحن حضرنا. هما حضرا, هم حضروا, هن حضرنا. All these we say فعل ماض مبني, past verb building. Here with سكون, with فتحة, with ضمة, سكون. We say that with فتحة because it attached with subject attached pronoun. Also حضروا مبني على الضمة, building with ضمة because it attached with واو الجماعة, a plural واو. We have also درس, study, كتب, study in the past, studied, درس, هو درس, he studied, كتب also, he wrote, هو كتب. درست, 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 درسنا, درسا, درسوا, درسنا. From this verb, I know the subject until if I didn't write it. درست أنا directly because this ta indicate to me المتكلم, the speaker. درست أنت المخاطب, that I talk to you, a masculine person. درست. درستي أنت, feminine. درسنا we, نحن درسنا, we studied. درسا هما, two person, هما درسا, masculine. درسوا هم, they, a plural, هم درسوا. هن, masculine. هن, they, feminine. درسنا with نون النسوة. From this attached person pronoun,
I know the subject. كتبت، كتبت، كتبتي، كتبنا، كتبا، كتبوا، كتبنا. Yes. شكرا. Entonces, aquí con el pronombre personal atado, podemos ver en cada verbo cuál es el sujeto, cuál es el pronombre, sin que hace falta de ponerlo. Entonces, y hemos visto aquí, normalmente hadara es un verbo al pasado construido con una fatha. Y la regla gramática aquí es como tenemos el pronombre personal atado, tú, ta, ti, na, alif, waw y nu, ponemos en vez de la fatha aquí para ana. Entonces aquí es sukun, anta es sukun también, anti sukun también, nahnu, entonces como nosotros sukun también. Y para cuando ponemos nun, niswa, sukun también. Entonces, como el verbo es construido con sukun en vez del fatha. Y para aquí, entonces, el dual es con una fatha, solamente ponemos alif. Y para el waw, el jama'ati, cuando hay plural, entonces es con una dhamma en vez de fatha, y waw y alif. Entonces, para la primera, sí, vamos a ver el segundo ejemplo. Para darastu es estudiado, entonces he estudiado en el pasado. Aquí, entonces, sin poner ana, sin poner yo, tú, yo, ella, sabemos quién es la persona. Entonces, la primera, darastu, ana darastu, como yo he estudiado. Darasta, anta darasta, él ha estudiado. Darasti, ella ha estudiado. Después, darasna, nosotros hemos estudiado. Darasa, eso es dual, como ellos, pero en dual. Darasu, entonces aquí plural, como ellos, pero sí plural. Y darasna, como ellas han estudiado. Y también para ketabtu, entonces ketabtu, el verbo escribir al pasado, normalmente construido con una fatha, pero aquí cuando hay el pronombre personal atado, ponemos en vez de fatha sukun, katabtu, no es kataba, entonces katabtu, ana como yo he escrito, katabtu, katabta, anta katabta, como él, katabti, ella, katabna, nosotros hemos escrito. Kataba, eso es el dual, si femenino o masculino. Y aquí construido sigue con la fatha, solamente ponemos alif. Katabu, entonces con el verbo al pasado. Entonces aquí construido con una dhamma y con waw y alif, porque aquí es plural, como ellos han escrito. Y katabna, aquí construido con sukun en vez del fatha, y con na porque aquí es plural pero femenino. Sí, tafadhali. Thank you. Здесь у нас еще два слова, два примера дарасу и дараса и катаба. Дараса переводится он изучал, и катаба он писал. И когда мы добавляем местоимения слитные, то они меняются следующим образом. Анна дарасту, я изучал, анта дараста, ты изучал, антидарасти, ты, женщина, изучала, нахну дарасна, мы изучали, хума дараса, они двое изучали, хум дарасу, они мужчины изучали, хунна дарасна, они женщины изучали.
И здесь обращаем внимание, что они также заканчиваются сукуном. Дарасту, дараста. Единственное, где вот мы видим дараса и дарасу, здесь на фатху и на даму заканчивается, потому что идет гласное окончание, да. И следующее слово катабту тоже с сукуном. И ана катабту я писал, анта катабта ты писал, анти катабти ты, женщина, писала, ты писала. Нахну катабна мы писали, хума катаба они оба двое писали, хумма катабу они мужчины писали, и хунна катабна они женщины писали. Yes. So this very important to practice them with all the verb until with other verbs until to be good with them. Now we have this verb سمع يسمع hear كنس clean the house sweep the sweep كنس سافر traveled استيقظ woke up ذهب went ناقش discussed خرج شكر خرج go out شكر thought. We in Arabic start with past verb with huwa because this is the root of the verb. We form all the other verb from this root. So we start with it. هو سمع هو كنس هو سافر. Now تاء المتكلم أنا هو سمع أنا سمعت أنا سمعت نحن نا الفاعلين نحن سمعنا ألف الاثنين two person هما سمعا واو الجماعة plural واو سمعوا نون النسوة فيمينا النون سمعنا plural سمعت سمعنا سمعا سمعوا سمعنا سمعا سمعوا سمعنا here without mad just نون فتحة سمعنا not سمعنا become like this سمعنا plural نحن we here نون النسوة they سمعنا just سمعنا نون فتحة here نون with مد الألف here ask أسند الأفعال التالية إلى الضمائر put these verb to the personal pronoun like the examples we have تاء المتكلم تاء المتكلم this is to you can practice is also with تاء المخاطب and تاء المخاطبة no problem نا الفاعلين نحن we ألف الاثنين هما two person واو الجماعة they plural masculine نون النسوة plural feminine they سمع سمعت سمعنا سمعا سمعوا سمعنا now كنس swept أنا كنست كنست سين سكون with تاء ضمة أنا كنست نا الفاعلين نحن كنسنا كنسنا ألف الاثنين هما كنسا just ألف واو الجماعة هم كنسوا سو سين become ضمة كنسوا هم كنسوا نون النسوة هن كنسنا yes. Shukran. Ahora vamos a hacer un ejercicio para practicar, porque hay que practicar para como entenderlo bien. Aquí tenemos entonces el verbo. El primero, sama'a, ha escuchado al pasado.
Sama'a entonces construido con una fatha y después hay que ponerlo con el mutakallim, con ana, con la primera persona del singular como yo. Después con na el fa'ilin como nosotros, la primera persona del plural. Después con alif al-ithnani, con el dual. Después hay que ponerlo con el waw al-jama'ati, con el plural, y el nun al-niswa, plural femenino. Entonces con el verbo aquí, sama'a, ha escuchado, construido con una fatha al pasado, con ana, con yo, ana sami'tu. Entonces en vez del sama'a, en vez de la fatha ponemos sukun, y en vez de y ponemos tu para en vez de ana, en vez de yo hay tu, y por como aplicamos la regla gramática aquí, es construido entonces con sukun porque hay ta'u al mutakallim, porque hay ta como el sujeto. Después na, con na el fa'ilin, sama'a, aquí sami'na, entonces lo mismo en vez de la fatha para el a, sami' ponemos sukun, na, sami'na, y na para nosotros, para nahnu. Y después para el dual, aquí no hace falta de poner sukun, solamente ponemos el alif. Sama'a, para dos aquí es sama'a, como huma sama'a. Y después para el plural, waw el jama'ati, aquí es sama'u, entonces en vez de sukun ponemos una dhamma, sama'u, dhamma, wawi, alif, sama'u, y para nun niswa, para el plural femenino, como ellas, huma, hunna, aquí, ellas, sami'na, entonces en vez de la fatha al final del verbo ponemos sukun, y na para indicar como ellas, como el plural femenino. Entonces si cogemos el verbo después, kanasa, para ana sería kanestu, en vez de sa con fatha ponemos sukun y ponemos tu para ana, para yo. Después na para con na el fa'ilin, aquí sería nahnu, como nosotros, en vez de poner nahnu, aquí sería kanasna, en vez de fatha ponemos sukun y ponemos na para na el fa'ilin, para como nosotros, como nahnu kanasna. Después para el dual, aquí sería kanasa, solamente ponemos entonces alif, kanasa, y para el waw el jami'ati, entonces plural, aquí sería kanasu, en vez de la fatha ponemos dhamma y ponemos waw y alif, kanasu. Y para nun nisawiyati, entonces plural femenino, kanasna, entonces en vez del fatha es sukun y ponemos na, kanasna, entonces sería ana kanastu, nahnu kanasna. Cuando hay dos aquí, kanasa, después huma kanasu y hunna kanasna. Sí, تفضلي. Thank you. У нас здесь тадриб, упражнение. Асмиди, поставьте афиалю глаголы талияти с подходящими или домаири. Местоимение кама филь миталь, как в примере. В первом столбике у нас афиали глаголы.
мы формируем все глаголы от корня или начальной формы глагола. Начальная форма глагола в арабском языке – это глагол прошедшего времени третьего лица. Он делал. И самиа – это корень глагола. Его начальная форма переводится как «он слушал». Канаса – он подметал. Сафара – путешествовал. Истайкада – просыпался. Дахаба – пошел. Накаша – обсуждал. Хараджа – вышел. Шакара – благодарил. И здесь у нас примеры в столбике. Тауль мутакаллими, ана самиату, я слушал в прошедшее время. Науль фаилин, нахну самихна, мы слушали. Самихна, алифуль ифнейн, двойственное число. Хума самиа, они оба слушали. Вауль джамаати, хум самигу, они слушали. И нун нисвати, нун женского рода, самирна, они слушали. Здесь нужно обратить на произношение. Вот где науль фаилин, мы добавляем на и его тянем. Самирна. А где женский род? Самирна. Не тянем окончание, потому что уже, соответственно, значение меняется. Самирна, нахну самирна, хунна самирна. Не тянем. И здесь мы преобразовываем глагол канаса, он подметал. Анна канасту, я подметал. Нахну канасна, мы подметали. Хумма канасна, они оба подметали. Хум канасу, они, мужчины, подметали. И канасна, они, женщины, подметали. Хунна канасна, они, женщины, подметали. Yes? Thank you. We stop here, inshallah. I will put this page in Telegram group. If you want to solve this to complete it, you can do that in Telegram group, and we correct that if there was wrong. Until to practice them, inshallah. Yes. نسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق. ربنا تقبل منا وقبلنا إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأمة المجتهدين الماضين والعلماء العاملين والأولياء الصالحين وإلى مشايخنا في الطريقة النقشبندية العلية. قدس الله تعالى أرواحهم الزكية ونور الله تعالى أضرحتهم المباركة وعاد الله تعالى علينا من بركاتهم وفضاتهم دائما وأبدا وعلى نية شفاء سيدنا الشيخ علي. الفاتحة.